kui ma poleks siia pere sattunud, siis ma ei tea, minust oleks võinud saada mingi narkomaan või... Miks otsustab oma 5 bioloogilist last üles kasvatanud pere pakkuda kodu ja vanemliku hoolt veel 4 kasulapsele? Kas kasuema olla on keerulisem kui oma laste ema? Uute punkt pühapäeval kell 17.30 Eesti Televisioonis.